Acara ini disponsori oleh Pamirsa Dasan Hotel Ring Kabupaten Badung kepaksa oleh Sanin Wenang sangkaning wesanan pandemi. Kauningin wenten 6 dasa 3 hotel sane ke adol nanging kahanan puniki semalihang ngicen pikolihang majeng Pemkab Badung. Sangkaning bea perolehan atas hak tanah dan bangunan BPHTB Hotel saya nincap. Ngenenin dasan akomodasi sanika adol inucap kepatutang oleh Wakil Ketua Komisi 3 DPRD Badung Inyoman Satria. Dani mausang sampun nerima gatre, yening ring Badung wenten 6 dasa 3 hotel sanika adol. Hasil saking bea perolehan atas hak tanah dan bangunan BPHTB Hotel punike ngawinang pikolihan pemerintah Badung dahat nincap. Ring warsa kali tali selikur wenten asiki hotel sane sampun resmi ka adol. Raris Badung poli BPHTB tambis 100 miliar rupiah. Mejantan mawit kanan puniki dani dahat nyokong pikolihan Badung ring warsa kali tali selikur sane sadurungyane siki 6 triliun dada siki 7 triliun rupiah. Politisi PDI Perjuangan Badung saking mengui Badung puniki ngejan tenang melarapan parikrama KTT G20 taler sida nincapang pikolihan Badung. G20 inggih punike forum kerjasama multilateral rau saking 19 negara sane keguyub ring asiki wewidangan ekonomi Uni Eropa. Yening samian hotel inucap sampun katumbas mejanten pikolihan saking sektor BPHTB dahat ageng. Kepala Badan Pendapatan Pesedahan Agung Kabupaten Badung Imadi Suta mengewadarang kantos tanggal 15 Juni warsa kali-tali kali likur kuentenan wajib pajak ring Badung kantos 11 tali tlungatak sangang dasa 6 WP. Punike taler realisasi pendapatan kantos ring 15 Juni sampun kantos langkungan tlungatak ulung dasa kali miliar rupiah. Parwata Bali Pos Nguningayang.